Tribunál aplika pena prizaun tinan 3 no suspende tinan 3 ba arguidu eis-Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, Teófilo Caldas, tanba iha faktus provadu arguidu komete krime maus-tratu hasoru lezada Levenita Maria nu'udar feen-kaben. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, liuhusi leitura akordiaun, hato'o desizaun aplika pena prizaun tinan 3 no suspende ezekusaun ba tinan 3 ba arguidu eis-Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, Teófilo Caldas, ne'ebé mak komete krime maus-tratu hasoru lezada Levenita Maria. Iha leitura akordiaun ne'e, juís prosesu José Gonçalves Lessa katak, durante prosesu julgamentu la'o, tribunál rona deklarasaun arguidu, no rona mós sasin lezada no sasin arguidu nian, no tribunál hetan faktus foun balu ne'ebé mak la integra iha akuzasaun Ministériu Públiku nian. Tribunál deklara iha faktus balun provadu no balun la provadu kona-ba faktus ne'ebé mak Ministériu Públiku dun ba arguidu. Faktus provadu mak arguidu ho lezada moris hamutuk nu'udar feen-la'en dezde tinan 1995, no sira iha oan na'in-haat. No faktus ne'ebé mak tribunál julga hodi provadu iha loron 8 fulan Abríl tinan 2021. No faktus ne'ebé mak tribunál julga hodi provadu iha loron 8 fulan Abríl tinan 2021 kalan, iha uma Bebonuk iha arguidu sira-nia uma, sein justifikasaun arguidu halo agresaun kontra lezada, lori nia liman sikun fai hasoru lezada, no kona iha nia hirus-matan no kotuk laran. Tribunál mós julga provadu katak, depois hetan tiha agresaun, lezada telefone kedas nia sobriña Brígida Brites, hodi konta tuir saida mak arguidu halo ba lezada. Provadu mós katak iha loron 9 fulan Abríl iha dadeer-saan, lezada mós kontaktu ba iha testemuña Alexandrina, mai hasoru lezada iha nia uma Bebonuk. To'o iha ne'ebá, testemuña haree lezada toba hela iha nia kuartu laran. No nia konta katak horikalan iha loron 8 fulan Abríl ne'e, arguidu baku lezada. Tribunál julga provadu mós katak, iha loron 9 fulan Maiu tinan 2021, iha Bebonuk, nafatin razaun ruma ne'ebé mak justifika katak, depois arguidu halo diskusaun ho lezada, sira diskute malu iha li'ur, no halo agresaun kona iha lezada nia kotuk laran no nia liman kabun. Provadu mós katak iha loron hanesan lezada akompaña husi nia oan ba hasoru testemuña Brígida no Julião iha testemuña Julião nia uma. Nia konta ho tanis ba agresaun ne'ebé mak arguidu halo ba nia. Nune'e testemuña Brígida hasai foto ba lezada nia isin, ne'ebé mak hetan baku, depois manda iha WhatsApp, no kestiona arguidu tanbasá mak halo agresaun hasoru lezada, maibé arguidu la responde. Enkuantu iha loron 15 fulan Maiu tinan 2021, por volta tuku 8 kalan, apura razaun lezada tama kuartu laran, xave tiha odamatan, ne'e provadu. Portantu, defeza ba arguidu, advogadu privadu Pedro Aparício deklara, parte arguidu la aseita ho desizaun tribunál nian. Tanba desizaun ida-ne'e kondena arguidu ho pena tinan 3 no suspende ba tinan 3, katak nia sei la tama komarka. Maibé husi parte defeza haree katak desizaun ida-ne'e la loos. Tanba ne'e parte defeza sei halo rekursu durante loron 30 nia laran. Krime ne'ebé mak imputa ba ha'u-nia kliente Teófilo. Segundu, husi parte defeza husi arguidu la aseita ho desizaun ida-ne'e. Tanba desizaun ida-ne'e kondena arguidu ho pena 3 anos i suspende ba 3 anos. Katak nia sei la tama komarka. Maibé husi parte defeza haree katak desizaun ida-ne'e la loos, tanba iha prosesu ida-ne'e tribunál tau liu konsiderasaun, fundamenta nia desizaun katak arguidu ne'e halo krime, bazeia ba iha deklarasaun husi família husi matebian nian. Ne'ebé sira rona de'it, sira rona de'it husi lezada katak arguidu baku vítima, ida-ne'e sira rona husi vítima através husi telefone. Maibé tribunál la tau konsiderasaun ba arguidu nia oan sira ne'ebé maka boot hotu ona, hola feto ona, i servisu ona, i sira mai deklara tribunál, hatete katak sira-nia aman nunka baku sira-nia inan. Entaun, fundamentasaun ne'ebé maka tribunál uza ne'e husi parte defeza ne'e haree fraku tebetebes, tanba ida-ne'e maka husi parte defeza arguidu sei hato'o rekursu. Mezmu ke arguidu la tama komarka, la tama iha prizaun, mas arguidu nafatin hato'o rekursu ba Tribunál Rekursu tanba desizaun tribunál ne'e fraku liu. Enkuantu Ministériu Públiku imputa ba arguidu Teófilo Caldas hanesan autór materiál ba prátika krime maus-tratu, ba konjuje tuir artigu 157, ho referénsia Lei númeru 7/2010, ho artigu 35, alínea B, violénsia doméstika. No tuir observasaun Timor Post iha Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, julgamentu ne'e partisipa másimu husi família matebian no arguidu nian. Aleinde ne'e, hetan mós seguransa másimu husi membru Polísia Nasionál Timor-Leste. No audiénsia julgamentu ne'e prezide husi juís koletivu José Gonçalves, Jumiati Freitas, José Quintão, no Ministériu Públiku reprezenta husi Prokuradór Luis Hernani Rangel, no asistente aleijada nian Olívio Barros. Enkuantu arguidu hetan asisténsia legál husi advogadu privadu Pedro Aparício. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.